Alhamdulillah, ei fañssán mokta adai gorí faijjí. Ehón incállahu taala só nomboror kelim, só nomboror mokta, yián zoruri. Toi mosálar bútore zoruri muhím, hássatan añára zetará niki borre sogiror maze táki, yáni karral Hindiyar maze táki, Hindustan wala, Pakistan wala, Bangladec wala, Bormar maze asé de Arkani báiyain bekkúnolla bóli zoruri. Kiyólla añára ziín ehón yar agor gánor maze fúnilam, jinis iín nodiyóre añára rasta ar uggúa dóriyóre oinno ciz di. Tóile oinno ciz de de ítarar hókum ki? إخراج قيمة زكاة الفطر. Há, hoilam onoráre hánar jinis, ei aró ziín dóri dóri aró hoilam, ek sá. Ek sá íba, íbar mikdar boyan gorá zaibo incállah, ek sár maáni ki de? Tóile íba uggúa mafor jinis. Ehón añárar íkkar maincé, aksoriyot maincé, bekkúne no, alhamdulillah, kessú fúni fúniyóre mosálar uzu goijjé, thík goijjé. Ehón e ziín niki jinis zikir goijjé, ér bútore soil, toi soil, ek sá soilor dam ki? Toi dam diya cúru de. Toi dam donor ki hókum? Hál nobir zamanar maze ki dam no accíl de no de de? Ítarar zamanar maze dam no accíl, tiañ foicá besa kina no accíl, hétolla no de de? Ar náki añára taráttu baró beci habil óiye de añára dam didde? Ar náki añára nobittú baró beci ummotolla bóli rahám wala óiye de, fet furedde ítarattu, foicá dedde ítarattu? Hóde ítarattu yián kina foribó, uán kina foribó, uán kina foribó, hétolla foicá lager, foicá do, soil no do. Tóile aññí hotá aní, لا يجوز إخراج قيمة الفطر بدلا عنها. Ze jinis ín hádisor maze zikir óiye, ín faite, ín milte, loiya tákite, oinno jinis doonnan jaiz no. لا يجوز. Jaiz no mani, tuáñrttu adai no óibo. Diyóre no de fán tuñí. لنص النبي صلى الله عليه وسلم على أنواع الأطعمة. Kiyólla jaiz no de? Ín honikar ijtihadi, Allar nobi nos, nam dóri dóri, nam dóri dóri, nam dóri dóri, sairgán fañssán jinis zikir goijjé de, hín no, tuñí no diyóre, tuñí ar jinis kiyólla dibolla bóliyóre, ettór añára habil óilam de. Ettór nobilla bóli, nobittú baró beci buzóiya óilam de, beci rahám dil óilam de. No, endilla no. Añára yián beci golot gorí félaiyi, añárar eduggún duniyar maze musolman beci de hoçé? Pakistan, Hindustan, Bangladec, Bormar musolman, ettór musolmanor tal hono mikká nai. Edún musolman bekkúnore añára Allar nobi dibolla hoiyé de, sáhaba keram ókkole diyat accíl de, hítara yó dibolla hoiyé de, híkka no zai. Añárare ó báiyain ókkol, baf bái ókkol, añárare tiañ diya báiye. Ela tiañ diyar maze ibá eddilla hoó, ubá eddilla hoó, hoto dilla neeli giyé góiya. Te etolla Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor nos ziínor maze aiccé, hín don, hín baade oinnogín no don. فإن كانت القيمة مجزئة, tiañ don zodi yián jaiz óito bóliyóre, لبين ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi ki ummotore kutai goríyore, bukila goríyore ziyán boyan diya fore, yián boyan no diyóre giyé goi niki? No za, haca, sallallahu alaihi wasallam. بلغ البلاغ, fakka, fakka, furafuri toblig gorí giyé goi. لا يجوز تأخير البيان عن وقت الحاجة. Yián ekkán kaida asé, ze mosalagan, ze honókkan ciz boyan diya fore de zagar maze boyan no dile, yián nobir cán no, sallallahu alaihi wasallam. Toi nobittú ziyán boyan diya fore, Allaye ziyán saá, híyan boyan diyé. وكذلك فإنه يعلم أن أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه لا يعلم. Hóde yián ó buzí loiyó musolmanor morotfua maiyafua. Aijja zakator tiañ dibolla bóli añára faldhaidde, mosite mosite guzoridde, kitabor maze lekíyore fata ókkol bóra felaiyé de, siyai ókkol borbad diyé de. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ekzon sahabi dam no de. Ki añára kene ettór ciz yiánore báñgi felaiyóre, Allar nobir torikare báñgiyóre añára dam diya cúru goijjí? No. Toi étolla hono nobi sahabaye no de. Tóile إخراج زكاة الفطر نقودا مع إمكانية ذلك في زمانهم. Ki cúndor hotá, hítarar zamanar maze yó besa kina goijjé de, tiañ foicá accíl. Tiañ foicá tákiyoré yó toó kiyá no de? hítarattú ki kina goríbolla bóliyore ziín zorurot asé, ílla nái né ki? Na, Allar córiyote íkka no za. Yián dhoóñr ekkán hékmot, zodi buzíto sailé, hásatan añárar íkkar maincé yián bála gorí buzíbo, buzái dilé. Ki? Tuáñra añárar decór maze maincé kúrafi zoma, kúrafi. 6 macór kúrafi, 1 bosóror kúrafi, hañijja bóri bóri raké. E hoónor jinis donor mani, tuáñre kúrafi zoma goríbolla rasta gorí diyé dé. Tuñí thiañ loiyóre afári zafá kiniyóre, tuáñr thiañ loiyóre, thiañgún borbad di félaiba, féçot dibálla bóli kúrafi no tákibo. Honnán behétor? Tóile alhamdulillah, nobir nossor maze ziyán aiccé, sáhaba keram ókkole ziín diyé, ziyánor sáhaba keram ókkol mori giyé, híyano kamiyabi, híyano ainul kamal, foicá dito hoddé yián taze no. Dolile taiyid no gorér, dolile nái de hotá ken añára ziyán buwagera diyóre, uibáre tole félai di félaiyi, zibá dolilor maze nos, zibá dolilor maze nái, híbare añára doro goríyore, dóriyore din bana félaiyi. Fa ikhrajul qima, tóile dam don, yián sáhabar enti no fair, endilla nossor maze no fair, toi ze sáhaba keram ókkol nobi korim sallallahu alaihi wasallamore zeén hoóir barbar, ítara Allar nobire beci manoiya, beci nobir torikare dóroiya, yián añárar hañsé nokol goijjé. Fa ikhrajul qima yufdi ila khafa'i hadhihi sha'ira. Tóile dam donor maze soil ók ya hánar jinis donor maze zeén ekkán Islamor húbi deká za, jinis ín háte loi loiyóre, hañdor uore tuli tuliyóre, sair fañs zonor, ek górome sair fañs zon óile ek bosta óibo. Íba hañdor uore loiyóre don, foóñsai don, ya thiañ foicá honikka no deké, surga surga gorá diyé dé, ótodda no fara. Tóile yián loi uán loiyóre sarí mikkattú forok, dolil loiyé de asé no miler, híyan donor maze cúndor no. Fa ikhrajul qima badalan anit ta'am la yajuz. Tóile motmat añára hotá buzí loi, endilla ciz diya foré de híinor zagar maze añára zama di, thiañ diyé de óile zakat adai no óiyo, ín jaiz no óibo, li annahu mukhalifun li amrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yián cúñço no, Allar nobir amoror de asé mukhalif, wa fi'lihi, nobir fi'lor mukhalif, wa amalis sahaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nobiye amor goijjé dibálla, nobiye nize yó diyé, nobir sáhabaye diyé, toó ke añárattú yián moza no lager de añárattú? Añárattú yián ke cúndor ke no lager? Añára yiánor kella báñgi félaiyi de. Ki añára Allaré ki juab diyum de? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bisar dile kiyamotor din, ó ulama ókkol, añár ulama báiyain ókkol, tuáñra no ín maincóre buzódde. Allah taala tuáñrare toufik douk, sóhigán boyan gorí dibálla, hókkan tuwó, zitor maze no zo, taassub, enad, toklid amor maze no foró. Allah taala sóhigán buzibálla buliyóre toufik douk. Bima sabata an Ibn Abbas, tóile añárar hádis ókkolor maze buzí faillám. Tóile aróggua hádis dhor lagar, endilla nobir gán faiyóre, zaniyóre, buzíyóre, ultha goré ítarare ki hoór? Qala Ibn Abbas, yushaku an tanzila alaykum hijaratan minas sama. Ó báiyain ókkol, ó musolmanor manúic ókkol, aijja asmanottún ettór azab lamai diyé de Allah taala. Ibn Abbas hoódde, tuáñra zodi nobir torikare hélaf goró, nobi añára sahabaye hoódde añára nobi yián hoiyé hoór, tuáñra hoódde 200 bosór baade ó imame, ó fokihe, ó muháddise dan dito hoiyé hoór, hoódde añáttun hoódde dhor lager, hoódde tuáñrattún, tuáñralla bóli asmanottún gozobi fattór lamibo bóliyore. Tetalla bekkúnore añára dái dúriyore, uzur ziyán asé yián dóri, híyan mani, incá Allahu taala, híyanor maze añáralla bóliyore kamiyab. Toóu hoiyé de Ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar, oinno no. Nobi hoiyé de yíanor muúntu zodi Abu Bakare hoó, nobi hoiyé de yíanor muúntu zodi Umare hoó, Umaror hotá, Abur hotá doijjar maze, nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hotá matár uore. Eddúror maze yián furaiyé, alhamdulillah, Allah taalar cúkur, baade onorar cúkur, yar baador mokta, yar baador kilip aiyér, fúniba, onora, lamba thaim loile ekkána gorí maf gorí diba de.